John Louis Broberg qeqqanut. Kisianni målimiittup Tika Larsenip siulliuffigivaa. Minik Jeremiassen. Ukua GSS-i normui qernertuugami ungasialaarnerani normui takujuminaalaaramik qanilligaangata. Ilisarisassavagut, ittukusumik misiliivoq. Kisianni Tika Larsen. Piareersimalluni. Tassa Hans Frederik ima arsartut tamarmik amigaateqalaarput. Tassa taamaappoq sungiusaasuit oqaloqatigillatsiarakkit GSS-ermiut inunnik marlunnik amigaateqarput. Kisianni oqaatigaa taama aporfiginaviarnagu amigaatigeqalaarnertik unammilluarsinnaakutsoorlutik. Illuatungaani G-44 inuit sisamat amigaatigivaat. Aamma nammineq taama oqariartuutigivaat aamma imatut aporfiginaviarnagu amigaateqarnertik. Aap. Tassa isiginnaartut ukioq manna angutit nunatsinni pissartanngorniunneranni toqqaasinnaapput ukiumi arsallammammik. 17-17-imut. 17-17-imut SMS-erlutik GM19 allaqqaariarlugu. Arsallammak atia. Toqqaallutik SMS-inik taaneqarnerpaaq finaali naammassippat. KNR TV-miit tuniumaarparput pokalimik kiisilu 5.000 kroner. Taavalu isiginnaartartut ukiumi arsallammaattut toqqarlugu Tika Larsen arsaq siulliuffigalugu Bent Salling, qeqqatigikannialu Minik Jeremiassen. Kuno Petersen, Bent Salling. Mika Davidsen, John Louis Broberg, Mads Andersen. Målimi misilillugu. Kisianni Tika, qanoq. Siulliuffigaa nappaagaluarput. Ittukusuk. Isaksen. Au. Nummer 33 kiateqarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Saava tungakanniani arsartoq GSS-imi. Malik Jeremiassen. Nummer 9-mi kiatilik. Uffami. Malik Jeremiassen, aap, Minillu Malillu siingajakkami. Jeremiassenit. Aamma 17-i. Aamma Malik Jeremiassenimi aamma. Ima ateeriit ila. GSS eqqaasinnaavarput målmandiat Tika Larsen siornatigut aamma arsaqataasarnermini siukkatut inissisimasarnikuuvoq massakkut målinut inississimavoq. Aamma taaka unammisoqartillugu illup iluani arsaattuni oqaluttooqataasartoq Lars Peter Broberg. Ittukusuk. Inooraq Ulrikkimut tunniuteriakkani inattalernagu Tika Larsen. Siumut tunisaqarani. Inooraq Svendsen siulliuffigalugu Kuutak. Taakaniuna Philip Holmene. Aana niaqquminik. Philip Holmene Kaassassummi arsartartuusoq takusarparput. Maanna G44 Qeqertarsuarmeersut arsaqatigai. Mika Davidsen aamma B67-imi. Pissartanngoqataasarnikuuvoq. Aamma eqqaamanerlunngikkukku G44 pissartanngoqatiginikuuaa marloriarluni. Uani qatanngutigiit Zeebikkut. Nukannguaq Zeeb, Sakorat Zeeb maqaasinalaarput. Aqagu tikissapput. Qujanartumik qiviallakaasinnaagakkit. Maani arsartut nikorfaqatigigatsigit dommerillu. Minik Jeremiassen taaka siavoq aajuna marlulissi ilaat. Arriillisineranik takoreertigu susimanersoq. Aajuna. Naa. Qanoruna isiminut soorlu. Aajuna aniartorpoq. Isini passuppaa. Ajunnginniassasoq uku aamma arsaaffiit kummiaraasannguanik peqarami ilaa. Suu. Qujanaqaarmi sioraajunnaarnikuummata. Suu. Mika Davidsenip Ilasiannguaq Martinsenimut. Amos Rosbach. Inooraq Svendsen. Ilasiannguaq Martinsen. Illuatungaanut kisianni Aqqalu Sandgrenip. Kisianni G-44-lu periarfissarsiorpoq. Inooraq Olrik. Illuatungaanut. GSS arsamik ingerlatsisoq taakani ungasinnerulaaraangata takujuminaalanngualaaramik. Mik Holm. Anisikkaa. Lars Peter Broberg. Inooraq Svendsen. Minik iseqqippoq. Aa, iseqqippoq aajuna. Neriuppugut ajoqutigivallaarsimassanngikkaa. Amos Rosbach. Talerpiata tungaanut arpatassiilluni. Inuujuup assersorlugu Mika. Inuujuk Ostermann Søholm. Tia Larsen. Uani GSS-ip assersuisui imaluunniit tunuarsimasui marluk. Assammik arsarnermi ilisarissimalluakkagut Inuujuk Ostermann Søholm aamma Kuutak K. Olsen. Siornatigut Norsaq HC-mi maannakkut GSS-imi unammisartuusut. Aamma nunarput sinnerlugu assammik arsarnermi. Unammisartuupput. Uani immikkut kina illit maluginiarsinnaaviuk arsartut taama pitsaatigisut ilai? Tassa aatsaat aallartilaartut nalileruminaapput kisianni soorlu G-44-miut timimikkut nukittunerulaarlutillu aamma piareersimapalunnerulaartut. Philip Holmene. Assorsuaq pissanganikuugakku holdkorti tigugatsigu Philip Holmene aamma John Louis Broberg qanoq arsaqatigilluarsinnaatiginersut arsalerillaqerigamik. Ilasiannguaq Martinsen, Inooraq Svendsen. John Louis, kingumukanneq. Ilasiannguaq Martinsen. Mika Davidsen. Ilasiannguamut, Ilasiannguaq, Inooraq Olrik. Kisianni Inuujuk siulliulluni avammut anisillugu. Iluaallak. Mikat. Ajunngivissumik. Mads Andersen, Amos Rosbach. Illuatungaani GSS-ikkut. Aqqalu Sandgren, illuatungaanut kina tunissanerpaa. Oh, ala. Kuno Petersen. Mika Davidsen. Mads Andersen. Ilasiannguaq Martinsen, Inooraq Svendsen. Taakaniittoruna normua iluamik suli takunngikkiga. Aap, normu 21. Qanormigooq. Ai! Lars Peter Broberg. Qeqqanut. Qanormigooq. Inooraq Olrik arsaq målilli saneqqutiinnarlugit. Aqqillisinnerani. Seqinnarissiippugut naamik ullaaq maani silarput. Ullaap tungaa. Ullorneranut. Takusinnaavara GSS aallartilaaginnarlutik paarlaannialersut. Soorlu isertussatut piareeqqasoq nummer 16, Ingo Frederiksen. Aatsaannguaq qajoqusertut annialernerpoq imaluunniit. Arsaanivoq. Suu. Aap, Minik Jeremiassen. Anivoq, Ingo Frederiksen iserluni. Bent Salling. Sakkortuaakasimmik siumut aamma qeqqatigikannianut. Philip Holmene. Noah Olrik. John Louis Broberg. Mads Andersenimut tunniuterikkani iluatsinngikkaa. Kuno Petersen. Bent Salling. John Louis Broberg eqquinnarlugu. John Louis Broberg. Periarfissarsiorpoq. Ingo Frederiksenilli kingusinaarfigisooramiuk. Aana arriitsinnerani. Takussavarput. Suu. John Louis. Tassuuna aamma målersinnaagunannguatsiarpoq Hans Frederik. Taamaappoq. Siusinnerusukkut iluatsereernikuuaa massakkummigooq. Kisianni aamma G-44 Inooraq Svendsen. Aap, naamik målmandi Tika Larsenip piareersimaffigalugu. Sukkasuumik tunniussinnaanissaanut aamma akungersulaarpat. Suu. Taamaalillu. Qeqqatigikannianut miloriuinnarlugu Ingo Frederiksenimut. Kisianni nummer 23 kiatilik. Lars Ole Olsen. Kuutak. Kuutak. Målmandimut. Bent Sallingimuukkani sakkortunaaramiuk Tikap. Mika Davidsen. Qeqqanut! Aammalumi! Sorleruna aana arriitsinnerani takulaassavarput. Ittukusuk Isaksen. Aqqaluk. Naa, suu Ittukusuk. Aatsaannguaq arsartunik pressererusunnginnerupput GSS-ermiut. Suu, kisianni aamma soorlu timimikkut nukittusuut ukua anguniunnermi nummer 3-nngorlutik angunnikuupput. Malik Jeremiassen, Jens Kleist Østergaard, frisparkimut, siggarpoq. Aana GSS-ip anføreriat, Kunuuti Kleemann. Qeqqanut, illuatungaanut. Kisianni GSS-ikkut siulliuffigalugu Ittukusuk Isaksen. G-44 siulliuffigalugu. Kisianni aamma arsaaqqiinerpaat. Bent Salling. Inuujuk Ostermann Søholm. Taanngaanniit illuatungaaniit normussaaruteqqigiga GSS-ikkut. Aamma tunniunnerliorlugu Ittukusuk Isaksen. Amos Rosbach, Mads Andersenimut tunniuterikkani. Bent Salling, arsaaffiup saamiata tungaatigut. Periarfissarsiorpoq ingerlarsorluni. Kisianni Mikap asseraluaraa Bent siulliuffigalugu. John Louis Broberg. Amos Rosbach. Inooraq Svendsen. Lars Peter Broberg. Siumut Philip Holmene. Suli offside. Una dommeri nutarsigakku atorsinngitsoorpara. Kasper Bro Rasmussen. Tassa anden divisionimi aamma linjedommeriusarnikuusimavoq. Kisianni maani najugaqarpoq massakkut ilaa. Suu. Qanormigooq, ai, Ittukusuk soorlu annertoq. Kuuta. Kingusinaarfigileq. Soorlu patullerit pingasut kingusinnaarput soorlu mianersoqqutilaassagaluartut. Oqaasiinnartigummi tunivaa. Tullissaa Ilimanaq. Tassa nuussersortorujussuuvoq dommeri. Jens Claus Østergaard Lullu. Noah Svendsen. GSS-ikkut paarlaaqqilereerput. Oceanic immaqa iluatsinngilaat. Anguteq Grønvold. Isissalluni piareersarpoq aajuna. Soorluuna Malik Jeremiassen paarlatsissamaartoq. Tiga Larsen qeqqata tungaanut. Mads Andersen siulliuffigaa, G-44 saassussivoq, kisianni Amos Rosbach tunniussinani. John Louis. Kunuuti Kleemann. Taarseerusukkaluartoq dommerip immaqa. Takkuitsoorunarpaa. Suu. Lars Peter Broberg. Qeqqanut. Philip Holmene. Ingerlateqqillugu Mika Davidsen. John Louis Broberg. Kisianni Kuutaap asserlugu. Ingo Frederiksen. Mads Andersen. Lars Peter Broberg aamma qeqqanut. Kunuuti Klemannip anisikkaa. Paarlaasoqalerpoq. Aajuna Malik Jeremiassen. Arlaatigut ippigisaqarsimannguatsiarpoq. Anguti Kronvold iserluni. Siukkami paarlalluaannarunarpaa. Nå, hjørne. Tamarmik uniulaaginnarlugu niaqumitseriaraluartut. GSS periarfissarsiorpoq saamiattalerpiata tungaatigut. Nummersini ajuligarput taanna. Suu. Qeqqanut, qanormigooq. Mikap piigaa Bent Salling siulliuffigalugu. Qeqqanut, Kunuuti Kleemann. Qanormigooq. Naqquni siulliullugit arsaarseriarsimagami. Inooraq Svendsen. Philip Holmene. Ittukusuk Isaksen. Tiga passallattaalaarpaa arsaq. Aana takoriartigu. Aarit. Kisianni Tiga piareersimalluarpoq. Aqqalu Sandgren. Mads Andersen. Amos Rosbach. Naamik, Inooraq Olrik. Ilisiannguaq Martinsen. Inooraq Svendsen. John Louis Broberg. Ataasiakkaat GSS-ermiut illersueqataaniartut uninngaannartooqattaalaaramik. Akunnattoortitsisarput taamaammat imminnut. Amos Rosbach. Ilasianngooq Martinsen, Mika Davidsen, arsaaffiup talerpiata tungaatigut G-44 periarfissarsiortoq kingusinaarfigivaa Kuno Petersenip. Tukerlualaavissoramiuk arfallisinnerani. Tassa minutsit 22 ingerlareerput, suli tamarmik isertitaqanngillat. John Louis Broberg aana qeqqanoorissalluni piareersarpoq, illit isiginnaartoq GM-19 17-17-imik allaqqaariarlugu atimi taasisinnaavutit ukiumi arsallammammik toqqaallutit. Tiga soorlu siulliup aana arriillisinnerani takulaassavarput. Tigulluavissorpa? Suu, kisianni tunnermini soorlu niallassimagaluartoq. Isimmikkusunngilaa Tigap nalorujukkusunnerua. Suu, Anguteq Grønvold. Bent Salling. Aamma Bentip. Arsaq unitsinngitsoorpaa. Mads Andersen. Imaluunniit Mika Davidsen arsamik ilumut nalorujussissaaq arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Mads Andersenimut. Bent Salling, kisianni piareersimalluarpoq. Frispark GSS-imut. Siumut kisianni aniinnarpoq arsaq. John Louis Broberg. Ingo Frederiksen ornikkaluarpaa. John Louis suli ingerlatsivoq, Lars Peter Broberg arsaaffiup saamiata tungaatigut. Philip Holmene, Lars Peter Brobergimut arpatassiilluni. Arsaq anivoq. Nummer 3, Hans Brummersted. Bakkit talerperleq. Aap, taanna. GSS-imi. Normussarsinik ajuligarput. Aap. John Louis Broberg, qeqqanoorissalluni. Piareersarpoq. Aamma una inissisimaffia atugaat qanoq ilumut pulariassanersut qanormigooq. Mikap kisianni aamma arsaq anisiinnarlugu. Kingulliit taakku unammisut takutippaat hjørnemi pulajartorlutik niaqumminniartaraat. Aap. Siusinnerusukkut taama oqartoortarpunga uanga kalaallit ileqqorisoortaratsigu tunumoorsorluta, tunumoorsorluta niaqqummik isertitseriartarluta. Taamaammat pitsanngoriartornerpaat tassani aamma takusassiisinnaavoq. Taamatut soorlu nunat allanut sungiusaasuulluni suut marsernarnerusarpat imaluunniit qanoq piareersartarpisi arsartut soorlu imatut ittoq eqqarsaatigalugit? Tassa soorunami eqqarsaatit arlaliusussaapput arsariatsimik aamma paasinnissisinnaanerit taktiskit aammalu arsalerisinnaanerit tekniskit. Soorunalimi aamma ila qasusuissuseq. Pingaarutillit ilagaat. Aamma nuannarisama ilagaa tassa landsholdinut piukkuttut, aamma nunanut allanut unammisartunut piukkuttut, oqariartuuteqarfiusalernikuugamik ilinniakkatik paarilluarnissaannik, taamaammat assut tamakkortai iluarput tusassallugit, arsarnermik, assammilluni arsarnermik piukkutaartut aamma tassa pingaartittariaqaraat ilinniarluarnissartik. Tassa atuaatigalutik. Suu. Ja. Mads Andersen periarfissarsiorpoq suli. Aajuna. Amos Rosbach. Ittukusuk Isaksen kisianni. Ja. Målimiittoq Tiga. Periarnerani. Aqqunalaavissorunarpoq. Tukerunarami. Suu, aana takussavarput arsaq pivallaa. Torrallallugu arpatassikkaluarpaa. Amos Rosbach ajunngivissumik uani arsaq unioraajuna. Joo. Taava Tiga tigoriaraluarlugu kisianni timersortartorpalaartumik assammipput. Tassa arsartut ilaasa qassit minutsernerama qaasilaarpaa maani. Tiiteeqannginnatta, Nuummi nalinginnaasuugami NPU, imaluunniit arsaaffimmi imaattoraangata minutsilersuuteqartarluni arsartut isiginnaartullu qiviariaannaasaannik. Ingo Frederiksen, Kunuuti Kleemann, Inuujuk Ostermann Søholm, Bent Salling. Noah Svendsen, Knud Brandt. Knud Brandt aamma siornatigut arsaaffiup iluani arsartarnikuuvoq. Tito, målmandiusarallarmat aamma. Ilasiannguaq, John Louimut, John Louis Broberg. Amos Rosbach. Lars Peter kingumut, Inooraq Svendsenimut. Inooraq Olrik, Mads Andersen, Mika Davidsen. Mads Andersenimut. Mads Andersen kisianni Kunuuti Klemannip asserlugu. Kingukanneq Ilasiannguaq Martinsen. Mads Andersen. Ittukusuk Isaksen. Periarfissarsiorpoq aana. Kisianni målit qulaallugit. Periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaat. Suu. Tikinneqarneq. Minutsit 28 ingerlareerput. Unammisut suli naligiillutik. Minutsit 28 ingerlareerput. Tassa minutsialunnguit qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassissaaq. Inooraq Svendsen. Oh. Aana, takuartiit marluullutik. Angutit Kronvold. Aqqalu Sandgren. Aqqalu qeqqanut, kisianni sakkortuallaarluni arsaq anivoq. Knud Brandt, målsparkissaaq. Periarfissatsiarsuaq atornerluppaat taamaalillugu. GSS sivitsortumik taamatut piffissaq sulaartoq atorlugu saassussinnginnami. Amos Rosbach, Inooraq Olrik. Amos Rosbach, Inooraq Svendsen. Philip Holmene. Aana arpatassippaat. John Louis angussanerpaa. Kisianni aamma. Angumilluula. G44-mi tusarakku John Louis arsaqataassasoq. B-67 alleqqaannginnak, B-67-imi aamma arsarluartarami aqutsisuulluarluni. Maqaasigunaqaat kisianni aamma pikkorissunik allanik arsartoqarpoq B-67-ikkut. Taamaappoq tassa pissanganartut ilagigaluarpaat inorlugit ukiullit arlallit aamma B-67-inik arsaqataajussaagamik. Qanittumilu aamma taakku maani pissartanngorlutik assut arsariaasia aamma nuannerami. Assut pissanganartorujussuussagaluarpoq. U19-it arsartulerlutik inersimasunut qanoq akersuutigisinnaanerat. Taaka Lars Peter Broberg. Ilummut nalutsissalluni qeqqanooraluni. Qutsiakkut. Aamma siulliuffigivaat. Kisianni nummer 99-imi kiatit taakaniittoq Kuno Petersen siulliuffigalugu. Mika. Bent Salling. Arsaq anisillugu. G44. John Louis Broberg. Bent saneqqussassaanngilaq. Bent isumaqatiginngikkaluarpaa. Suu. Tassa minutsit 32 massakkumut ingerlareerput. G44 GSS 0-0. John Louis. Niels Ingo Martinsen, Amos Rosbach, John Louis Broberg. Arpatassivoq kisianni Kuno Petersenip siulliuffigaa suli periarfissarsiorpoq Mika Davidsen. Inuujuk. Assa. Assut. Peerniarlugu ilungersualaarput nuanneq. Ilummut nalunneqassaaq. Mika Davidsen. Ilummut nalutsissalluni. Mads Andersen. Amos Rosbachip. Kisianni tiga piareersimalluarpoq. Immaqa oqaatigigakku tiga siukkaasarnikuusoq immaqa inunnguaq perullugu aamma tassaavanut nuussooq. Tassami. Ingo Frederiksen. Ilaanni mittuniniartarneri massakkut ulapputigisulaartaramigit suli inissinngitsut taamaakkami arsaarteqattaarput GSS-ermiut. Måliminngaanniit. Aarit tunniunnerlukkaat takuartigu una. Angutit Grønvold arpatassiilluni. Qanormigooq. Målimiittup Knud Brandtip. Siulliuffigaa. Kisianni Kunuuti Kleemann arsaq periarfissarsiorpoq. Aqqalumooriakkani iluatsissanerpaa. Hjørne. Aajuna arriitsinnerani Lars Ole Olsen periarfissarsingajaavikkami. Ittukusuk Isaksen periarfissarsiorpoq. Taakku John Louis. John Louis, qanormigooq, qanormigooq John Louis. Aarillumi isertillugu John Louis Broberg. G44 anfører. Måli iserteqaa. GM-imi isertitaa siulleq minutsit 34 ingerlareersullu. G44 siuarpoq, GSS, GSS taamatut siuariassaguni imaluunniit målinik uteqqissaguni qanoq isiussava, Hans Frederik? Takulaarlutigu takuuk John Louis isertitsinera. GSS angummanniaruni tassa arsaq sivisunerusumik paarisinnaasariaqarpaa agguarnerullugulu. Immaqalu iligiittut aamma holditut sulinerat annertunerusariaqarpoq. Atagulimi takoriartigit sakkortulaani unammineq sungiusimavaat Nuummi unammisaqattaaqattaarnikuullutik. Imaassinnaavoq aamma uteqqittut imaluunniit una eqeersaatigigaat unammineq taama oqaatigalugu. Aap. Sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku tassa sakkortuumik unamminissaminut piareersimaneraaramik. Aap. Pissanganarpoq. Aammami anguniunnermi ila regionsmesterskabimi itsiupput GSS-iat. Aap, tre-nngorput, tre-nngorput. Pointeqatigiillutik nuullu. Taava arlaatigut malittarisassat maleriaramik GSS angulluni. Suu, John Louis, Noah Olrik, Mads Andersen. G44-miut siuaqqanertik atorluarlugu arsaq taama tiguminiinnartaqattaarniarunikku GSS-ip periarfissaqartippallaarnavianngilat angummanniarnissaanut. Assut inissillaqqipput tunisassanngorlutik. Aamma una formationi atugaat 4-3-3. Aap. Philip Holmene. Noah Olrik. Mads Andersen. Misiliisinnaavoq. Aammalumi måli qulaatilaarlugit. Tiga assut pissanganartorsiortaqattaarunarpoq målini. Tassa minutsit arlaqarunnaarput immikkoortoq siulliup naammassiartuaarnissaanut. Inuujuk Ostermann Søholm. Kisianni John Louis, Philip Holmene. Assaaq, silerillarput. Mads Andersen. Kisianni aamma sakkortunaarlugu. Aajuna arriillisinnerani. John Louis. Salloqittaqqilaarlugit ingerlaannaq. Moria. Aana. Ittukusuk Isaksen suli periarfissarsiorpoq målimiittorpulaallugu. Torrallaavillugu. Ittukusuk Isaksen G-44 målini marlunni siuartillugu isertitsivoq. Ilungersornermini, uteriinnermini, suu, taamaalilluni ingerlaannarnermini iluatsippaa torrallallugulu isertillugu. Aana takuuk takoriartigu, akornuserneqaraluarluni makitaniinnarluni. Sassartoq takoriarami uku målmandi. Hans Brummerstedtip assersorluaraluarpaa. Anguteq Kronborg arsaq aallartippaa. Kunuuti Kleemann, Kuta K. Olsen. Lars Uli Olsen. Hans Brummerstedt. Arsaanisoq. Ilummut naluttussaavaat. Siumut, Anguteq Kronborgimut, Anguteq Kronborgillu arsaq anisiinnarlugu målspark. G-44-mut. Kisingiasuttalerpugut. Suu. Seqineq amigaatigeriarlugu. Tikittussat tikeriaannanngoraluarput. Knud Brandt. Philip Holmene. Kisianni arsaanivoq. Lars Ole Olsen, Hans Brummerstedt, Lars Ole Olsenimut, Anguti Kronvold, Ingo Frederiksen. Aana Amos Rosbach Ingo Frederiksenip. Fordeleraluarlugu. Suu. Sakkortungaatsiartumik Ingo aporamik. Frederiksen mianersoqqutinnikuuvoq oqaasiinnartigut dommerip. Allagartamik tunissanerpaa. Lullu. Jens Claus Østergaard, naamik aana Amos Rosbach annernera. Naa. Sakkortugunannguatsiaapa aana arriitsinnerani. Tunuata tungaani angumminiarsarigami Ingo. Illuaqqami uani, tungujortumi. Aaqqissuisut oqarfigilaarpugut akiutinik sumiittunik nalunngisaqaratta. Amos Rosbach naamik akornuserujussuarunarpoq aajuna. Akornuserani ajoquserujussuarpoq. Aja. Anniarpasippoq aajuna. Takusinnaavaralu aamma dommeri allattuisoq immaqa tassa mianersoqqussumik tunisinissaanut. Aap. Naamik ajoraluartumik Amos Rosbach arsarluaavikkaluarpoq. Tassa minutsit naammassinissamut amigaataasut takulaarusunnarsinnaapput. Aajukua TV-mi Aap, tassa minutsit 41. Kisianni dommeri soorlu ilasilaassasoq Jens Kleist Østergaard. Naamik aajuna Amos Rosbach ajoraluartumik anniartorujussuuvoq. Naa. Aja, taamatut anniartut misiginneqataannartarput. Peqqissilluarnissaanik kissaapparput maanngaanniit. Uggornarpoq suu unammersuarnik aallartilaaginnartoq. Tassa minutsit 45 ingerlareersoq angungajaliippagut. Steve Broberg soorlu isertinneqassasoq. Ajoraluartumik. Timersorneq aamma taama akerartoortarpoq aamma, assersuisuulluni imaluunniit taamatut apuisuulluni. Aajuna ingku ajukkuusaartut takusinnaavarput. Ja. Tassa Amos Rosbach ajoraluartumik aana sakkortoorujussuarmik anniarpoq. Ajoqaaq. Aajuna akiutinik. Anninneqarluni. Misiginneqatigaarput. Neriuppugut. Ajoqusernera. Taama. Nuttaata akornuterujussuassanngikkaa. Aap, taarsiullugu Steve Broberg. Broberg, nummer 7, kiatilik. Aanalu dommerip aggeqquaa. Ingo. Ingo Frederiksen mianersoqqussummillu tunillugu. Tassa pissusissamisoorpoq. Suu. Oqaasiinnartigu mianersoqquneqarnikuugami Ingo. Kisianni soorlu sungaartulertinnini isumaqatigivallaanngikkaa. Suu. Tamattami taamaattarpugut. Suu. Ilasiannguaq Martinsen, dommerip, Jens Claus Østergaardip minutsit ilassutissai pissangagilaarpakka. Ussersorpoq. 3 minutter. Minutsini pingasunik ilassallugu. GSS periarfissarsiorpoq taamatut holdeqatini annertoqartillugu aamma sunnertisimanartarpoq. Tassa aamma allanngoqqanut aamma holdimut sunniuteqartiginersoq apeqqutaangaatsiartarput inuit ataasiakkaat. Soorlu siuliani eqqartorput taassakkut anigaangata ila holdi allannguivittarput. Uani annertunerusumik annertunerusunnginniartussarmi. Suu, taama Amos unamminerat suu nuannertigisoq aamma. Amos Rosbach, siornatigut Kussammi Nagdlunguamilu aamma GM-ini arsaqataasarnikuuvoq arsallaqqittoruna. Maanna G-44 arsartoralugu. Kisianni piffissani kingullermi soorlu maluginiariga GSS arsaq tigummineruleraluttuara. Suu. Asoriartorneranni immikkoortoq siulleq. Aamma G-44 eqqissiallaqqalaarnera taanna. Suu, atorluarsinnaasuugunikku. Aap. Aana, aarit. Naamik. John Louis, Bent Salling. Inooraq Ulrik. Qeqqanut, qanormigooq, Anguti Kronvold! Inooraq Svendsen siulliuffigalugu arsaq anisippaa. Aana takussavarput. Periarfissamik imminut tunilluangajavippoq. Suu. Uani Kuno Petersen. Bent Salling tuneqqusaarpoq aana, qeqqanussanerpaa qanoq. Qutsiakkut. Aammi! Tassami. Kutakko Olsen! Isertillugu. Isertillugu! 1-1. Kinaana Philip Holmene. Utoqqatserpunga 2-1. Maluanngitsoraluarpakkit. Aajuna qangatangaatsiarami, taavalu Philip Holmene tuffigalugu. Taakku anniarpoq kisianni Jens Kleist Østergaard. Taamatut mumilernermi aamma isertitsineq nukissanik annertuumik pissarsissutaasarpoq. Qiimmaallaatigissavaat. Taavalu aamma illuatungaani G-44-kkut taamatut nalaataqarnertik soorlu Amos Rosbachip ajoquserneratigut. Immaqa aamma taavalu mumiliivilluni. Suu. Sunniuteqartarsinnaavoq kisianni aamma taartigisaa Steve Broberg arsallammakasiuvoq. Suu. Aatsaat misiliilinngilaq. Aarit. Siggarpoq taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. G-44 målimik ataatsimik siuaqqavoq 2-1. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartileriarpoq maanngaanniit malinnaanerput uterfigeqqissaarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.